Беларусьфільм. Творчае аб'яднанне мастацкіх фільмаў. Дзень вяртання. Аўтар сцэнарыя Аляксандр Зайцаў, пастаноўка Сяргея Сычова, аператар-пастаноўшчык Дзмітрый Зайцаў, мастак-пастаноўшчык Юрый Альбіцкі, мастацкі кіраўнік Віктар Тураў. Кампазітар Пётр Альхімовіч, вершы Максіма Багдановіча, гукааператар Гернард Басько. Рэдактар Раман Тармола, дырэктар фільма Любоў Баталава. Заходняя Беларусь, 25 ліпеня 1944 года. У галоўных ролях Таццяна Васільева, Лідзія Канстанцінава, Віктар Тарасаў, Віктар Гогалеў, Барыс Няўзораў, Генадзь Гарбук, Генадзь Аўсянікаў, Канстанцін Забелін, Аляксей Берычэўскі, Васіль Пятрэнка, Андрэй Васілеўскі. У ролях Валерый Жукаў, Леанід Крук, Вадзім Ганшын, Павел Кармунін, Віктар Праскурын, Леанід Іудаў, Галіна Макарава. Дзень добры, Нёман. Вось я і дома. У 39-м, калі прыйшла савецкая ўлада, не было мяне побач з табой. У застенках дэфензівы, у акопах пад Варшавай, у нямецкім палоне, у партызанскай зямлянцы пад Беластокам я заўсёды думаў пра гэты дзень. А ты пі, пі яшчэ, пі. Не магу больш. А ты, дзеўка мая, не п'е, як хваробу якая. А, истинно у кнізе сказано: «И будзе вам молоко, як трава полынь, и воскликнете вы, пастухи, и возопите, и восплачете». Туй. Не, Иванка, не. Дело маё сабачае — гэта так, але ж і сабака жыць хоча, і дзед рыжы. А ты не гавары, дзе нас бачыў. Стась усё можа. Ён заб'е дзеда. Ну, заб'е. Чаго ты ружжо зранку цягаеш? Я табе скажу, сынок. Ад страху, ад дурасці. Ад шчанячага страху. Тата, які вір пачынаецца? Вось і глядзі, каб цябе ў гэты вір як трэску не зацягнула. Не ўсплывеш, дурная твоя башка. Уяві сабе. Страна ідзе. Страна. Страна-то ідзе. Сягоння яна прайшла, заўтра назад павярнуць можа. А пакуль яна туды-сюды хадзіць будзе, мы з табой галікамі застанемся. Цяжка. Колькі сябе помню, без літасці на жыццё ішоў. І сабе, і людзям жылы рваў. А ў паны не выйшаў. І ты не выйдзеш. Час не той. Ну што ж, добра. Відаць, сапраўды твой час ляжаць. А мой? Дабро нажытае зберагчы. Не даглядзелі. Дзіцё выскачыла, а немец і стукнуў. Не паспеў я, Марыя, даруй. Здорово. Ну, лезь я, лезь. Ага. У тую восень понаехали сюды эсэсы. Усіх на поле гнали. Беларускай болкі Гітлеру захацелася. Зараз у Польшу пабеглі, а ўлада... Чакаем начальства з раёна, ад нашых. Зараз, хлопцы, і жыта, і ўлада ўсё наша. А бацька як, сестра, брат? Дзе ж ты столькі прападаў, братка? А, доўгая гісторыя. Ваяваў, партызаніў. А казалі, што ты на панскай катарзе загінуў. Ну, пагаворым. Пачакай, Алесь. Няма ў цябе бацькі, Алесь. І хаты няма. Вось гэтай радні нам толькі і не хапала. Стась муж мой, люблю яго. Любишь? Угу. Люблю. А я теперь буду жить за лесем. Дзе гэта ты раніцай быў? Што гэта цябе дома няма? Гэтаму ты, бачу, навучыўся. Што, смачна? У бацькі магіла ёсць дзе? Ёсць. Не на могілках, над Нёманом. Як гэта было? Бацька і браты Акімчыкі павезлі жыта ў атрад. Можа, хто данёс, а можа так, напароліся на засаду. Дзень добры, Марыя. Ніяк я не мог раней. Гаварылі, што ты забіты. А я вось жывы. Ты мне даруй. Няма тваёй віны перада мной. Абодва мы з табой вінаваты. У гэтым жыцці абодва. Жывы. Усё яшчэ топчаш зямлю. Гаворыць, ты пры немцах старастам быў. Ты прывітацца забыў. Так. Быў назначаны. Пра бацьку хачу спытаць. Не я яму суддзёй быў. Сваім розумам Рыгор жыў, сваім розумам смерць выбраў. Я не пра тое. Потым разбярэмся. Хадзем адсюль, Александра. Александра! Каму кажуць, ідзі ў хату. Я да Марыі, Александра. Дрэнна страляеш. На, партызан, паспрабуй. Вярнуўся я, тата, як ты прасіў. Кананада, чуеш, за Нёман пайшла. І мне хутка следам за ёю. Вайна працягваецца. Хату нашу спалілі. Александра за Стася выйшла. Каханне, гаворыць. Можа, чым памагчы, Марыя? Ад цябе не трэба, Юзаф. Ламаў ты людзей, Юзаф, ламаў. А вось ці жалеў каго, не знаю. Дзяцей табой палохалі. Вось пачакай неслух, аддам Юзафу. Не любіў ты нікога. Так жыў, што другім цесна было. Жыў я, Марыя. А Бога забыў. Можа быць, яго і няма. Бога чалавечага. А ну, бабоньки, давай! Мое жито колосистое, моя девочка Марина голосистая. А ну, бабоньки, давай, давай! Ой, люди добрые, люди, что ж гэта будзе? Ой, святое ў воскресенье, иди, кажу, в хату, горшки тягни! Мама, Олесь пришел. Говорю, Олесь пришел. Во, во. Что я людям скажу? Повинился. Не виноватые, яны пожалеют. Ах, мама. Ой, дитятка мое неразумное. Які свет суровы стаў. Божечка, смерть моя пришла. Мама. Не бери грех на душу, Станислав. Пошкодуй. Ой, Господи. Я до тебе, сусед, не по душу, по справе прийшов. Жито горить. Якое жито? Не надокучило, сусед, блазном ходить. Шкодная птушка, а прыгожая. Высоко лятае, цішыню любіць. А чаму ж ты не на поле, Иванка? Абдзяліць могуць. А вы, дядька Стась, чаму? Чаму? Слухай. А чаго на мяне Алесь такім сычом глядзіць? Што, за сестры? Ага. Я ж яе ад Нямеччыны спас. Бацькам старастам засланіў. Знаеш, у колькі гэта абышлося? О, і Алесь кажа. Купілі вы яе. Любіць яна мяне. І я яе. Добрая у нас размова. Але пора. Бывай, Ваня. Як за тымі советами, так і цяпер хай будзе. Две десятины. Две десятины. 15-я. Земля Колосовских. 16-я. Бутровога. Переберите. 17-я. Земля Винодоры Делендик. Жни, мати. Полоса у тебя важкая, хлебная. Богу помощь. Валевич, калі з Гродно уповноважений приїжджав, хіба не ти землю намирав? Колки забивав. Две десятины на душу. Две. 21-я. Земля Полесника. О, брат ты мой. 22-я. Да ну ты, Рассолька. 23-я. Земля Крылцов. 24-я. Во жыта, а во людзі. У 39-м хіба не дзялілі гэты бугор у сляту лістападаўскую? Саветы нам гэтую зямлю навекі вечныя аддалі. А зараз якая ўлада? Савецкая. 27-я. Кастуся Лабуша. 28-я. Олеся Сивко. 29-я. Ну, 29-я. Эй, налетай, самы колас пайшоў. Усё? Як это ўсё? Гэта ж доля мужыкоў нашых, якія загінулі. Сцяпана Казінца Паласа, братоў Акімчыкаў, Каржанеўскага. Як жа гэта, людзі, выйшла, што мы ад радасці пра мёртвых забыліся? Вось табе і два сажані па-старому. Атрымліваецца не па два, па тры, а то і па тры з лішкам выходзіць. Шырэй трэба сажань у гэтым годзе рабіць. Шырэй. Глядите, глядите, хутаране! Ну что вы уставились, рожи бессоромные? Так их, Васька, так! Наше поле, наше, не крадем! Не по-людску, братки. Долю мертвых и то на наших очах расстегнули. Мертвым все ровно. А вот живые? Вы в очи им поглядите! А это ваше поле! Спалили наше поле, и хаты наши спалили. Мы не красти пришли, не красти! И мы тут спины гнули! Да кто он такие, как распоряжаться тут? Так это же Олесь Белый. Мужики! Игнат, иди сюда. Станислав, глянь! Это ж твой кум, Федор! Федор. Здорово. Здорово. Да тут усе свои. Игнат, Михась, Альгис. Здорово. Здислав. Вы что надумали? Земляки. Всім гуртам треба. Вядома, усім гуртам. Таму і выжылі. Добра трэба падумаць, мужыкі, як далей жыць. Эх, землякі, усяго ж паўтара гады і пажылі пры савецкай уладзе да вайны. Межы заараць не паспелі. А якія цяпер межы? Куды ні глянь, усюды попел, а колькі ратоў. Добра падумаць трэба. Ну як, усіх подаємо? Пагонь пад усвяцкі лес, там пачакаеш мяне. Дагані краем балота, каб слядоў меней было. Не магу я болей у зямлю даіць. А ты даі. Грэх это вялікі. Даі. Грэх. Грэх я на себе возьму. Мужики з'явятся, а ты скотину от советов хаваешь. Да тебе ж за гэта на суп подшепить. Так. Высоко потягнуть. Москву бачишь. А мне цяпер ужо ўсё роўна. Прошу, дед. Як Бог свят прошу, а? Любая твоя будет. Хоть гэт, хоть тая. Отдам. Дед, отдам, любую отдам. Выбирай, дед, погодишь. Выбирай, ну выбирай! Не трэба, дзядзька Стась! Не трэба! Погонишь. Запомни, дед, гэтая корова альбо мае, альбо нічые. Зразумеў? Ну? Зладзюга. Спытайце яго, Вілі, мы ўжо ў Польшчы? Niech pan. Proszę powiedzieć, tutaj Polska? Тут Польшча? Тут мешканцы Вайсрусы. Тут жывуць беларусы. Нах Польска. Польшча там. Вы добры паляўнічы. Gratuliere, ein scharfer Schuss. Trafny strzał. Віншую, трапны стрэл. Przypadek. Выпадак. Trafny przypadek. Трапны выпадак. Мае салдаты стаміліся. Іх трэба пакарміць, на світанку мы пойдзем. Вядзіце. Vorsichtiger, Donnerwetter. Марыя, што ж мы ўвесь дзень як чужыя? Горш у нас адно. Ты, можа, я калі пакрыўдзіў цябе, даруй. У людзей смерць да канца дзён збліжае. А мы? Чужы ты. І шкода цябе. Цяжка мне, дачка. Цяжка. Пойду лягу. Товарищ Олесь, там, бачишь, мужики собрались, а улады нема, а скотка есть. Куда ты глядишь, хлопец? А что? Рабіць нешта трэба. А, познаю земляков, привыкли все решать заглядкой. Есть у тебя красная бумага. Люди, говорят, бачили. Мандат. Так пропугнуть треба. Скажы, як гэта так, без дакументаў? Самавольнічаеце, мать вашу. А то і вунь куды следуе можна. Да ты іх улады прыпугні. А? Ты чаго? Ты куды? Пусці мяне! Пачакай. Пусці мяне! Пачакай. Стась! Я да брата пайду. Ты на што немцаў сюды прывёў? Моя это Александра. Моя. Моя. Мне подыхать. Так и я разану халяков напоследок. Прабач. Такі дзень. І смерць гора, сусед, і жыццё гора. Такі ўжо дзень. Слухай сюды, хлопец. Слухаю, Василь. Дзіця нявінна ўбіеннае памянуць трэба. Раз. За дзень пазбаўлення ад ворагаў нашых, крывавых. За волю нашу хлебаробскую чарку падняць трэба. Трэба. Два. Ну і зажинкі. Три. Говори, с чем пришел. А, то-то ж. Это Валевич усё закрутил. Подбивая кулаков пошерстить. Так что и ты, кум, не отставай. Разом трэба. А я заўсёды першы. Алесь з намі ідзе. Алесь. А чуть што. Божачкі, які свет стаў. Во, грыміць. Барані Бог, як эсэсы нашых назад папруць, а? Вася. Дядька Валевич, чым не старшыня? Гэта ён мяне калісьці на першую падпольную сходку прывёў. А Здзіслаў Ігнат, свет на такіх трымаецца. І ад граха родзіць. Мне яшчэ дзед гаварыў, любіць жыта, калі пад маладзіком хлопец з дзеўкай яго памнуць. Тихо! Тихо! Давай, Здислав, свою паперу. Кто толковый что скажет, пиши. Каб потым не отбрехивались. Ну, раскидаем по долях. На мужика, як на курицу выйдзе. Жменя, ды і не хопіць усім. Гэта куды ён размову паварочвае, а, хутаране? Глянь, як у вас выходзіць. Шукаем, у кого лыжку выбіць. Не кобелися, Игнат. Сядь. Главное, мы все знаем, без хлеба мы люди. Ну, раскидаем мы тое жито по торбах. И з'емо раз. На грибах да ягодах жить. Я пытаюсь, як жить, каб не сдохнуть. Мяне не выбирали. Я сюды сам послухать пришел. Вось ты советы. Дык расскажи нам, что робить? А я не знаю. Вось усе собрались, усе. Справа гэта агульная, усе мы тут одна громада. Ну и давайте разом решать. Так. А вось Ольгіс прапануе пайсці пакланіцца Юзефу. Хай адсыпле лішняга. Мне вось так поп жаночую справу тлумачыў. Дасць, не дасць, а спытаць трэба. Дело говори. У каго жыта? Альферовича давай. Зварыку. Юзефа Бакіевіча вашага. Вось іх трасянуць трэба. Вайна ідзе. Яна яшчэ папросіць. І крыві, і хлеба. Советы. Советы прыйдуць. Яны дапамогуць. Але ў іх жа кашель не без дна. Юзеф, давай на сход. Мужики батьку кличуть. Не, идите вы. Я разумею. Гуд. Oh, Grammophon, bitte. So eine schöne Musik und keine richtige Karte kommt heute raus. Donnerwetter. Тата, мне страшно. Ja, die Alexandra ist wirklich gut. Gut, dass wir hier gekommen sind. Wunderbar, das Mädel. Prima, klasse, würde ich Мне sagen. страшно. Ganz bestimmt, das weiß ich. Ich hab schon Яны mehrmals так erlebt. глядят. Die trinken regelmäßig und haben immer Vorräte an Schnaps. Ты, дочка, до брата иди. Прошу. Паршивая вы компания, хлопцы. Але другое мяне сёння не будзе. Schlägt uns vor, mal was zu trinken. На гору ж вы з'явіліся. На бяду. Лёс рыхтаваў нам сустрэчу на тым свеце, а сын мой паспяшаўся. Der Olle ist ein Prachtkerl. Schlägt uns vor, auf unsere eigene Gesundheit zu trinken. Ah, ein Prachtkerl, dieser Alte. Oh, gib mir ein paar Kartoffeln. Жито у вас с батьком Стась есть, так? Летошнее, с заречных десятин. Немцам вы ни мешка не сдали. Поделись с обществом. Не терпится вам, бачу, до прихода улады долгочаканной суседей обобрать. Вы что, за войну розум зусім стратили? Змовкни! Твой батька так ніколи з нами не говорив. А чего з ним цацкаться? Немцы вонь потурили. А добрать у их хлеб и усё. Гоп, гоп. Тры капіцы прасіў заяц у лісіцы. О! Вось што, кароў раніцай сам прыгоніш. А жытам стаць падзяліцца трэба. Ну трэба, як сабе хочаш, а прыйдзецца, дык ты ўжо лепш сам. Як жа гэта я сам? Мужыкі, гэты чалавек, ён прыйшоў, пайшоў, а нам з вамі тут жыць. Руки у тебя колотятся. Ненавижу. Ненавижу вас усіх. А такія, як ты, яшчэ страшней. Табе не жыта маё трэба, ты за душой маёй прыйшоў. А я ўжо хрышчоны. А? Не хрысціла тебе сапраўднае жыццё, Стась. Так, праскочыў на дурніцу з бацькавага гарба на крадзены статак. Думаеш, разжыўся? Хватка у тебя ёсць. Розума не дастае. Закрытымі вачыма пад сябе грабеж. Глядзі, Стась, не надарвіся. Не надарвуся. Гэта хто раней. І хто знае. Можа, табе да раніцы жыць засталося. Яшчэ пагражае. Нічога ты не ўцяміў. Я за гэту вайну ведаеш, колькі смерці пабачыў. Ёсць справы, за якія паміраць не страшна. Нешта ён асмялеў. Ён жыта спаліць, а не падзеліцца. Дед, чым без дела дубальтоўку цягаць, стань і пакарауль. Можа, занадта? Можа. А што? За ім інакш нельга. Адчаянны мужик. Болить, душечка, болить. Вася, як перад саветамі павініўся? Адкуль вінтоўку узяў, спытаюць? А на што браў? А я ім адразу сказаў, не той чалавек, Васька. Я іхнюю самаабарону наскрозь разглядзеў. Гніды. Тьфу. Вася, я ж не паліцай. Самаабарона, паліцыя, там разбяруцца. Вінтоўку ты ўзяў? А. Да я ж нікога. Не, але ўзяў. Узяў. А. То-то. А. Пойду до кума. Там капуста, альбо клёцкі якія. Полетели, гуси с броду замутили, у рэчцы в воду. Ой, черт, гуси смаженные, с антоновками. Хочу добро поесть. Люблю хомяки с маком, крупник до сподобы. Ты кто? Спрытна ты яго, Вілі. А што рабіць? Гэты п'яніца ўсё сяло на ногі паставіў бы. Глядзі, яшчэ жывы. А, не павязло хлопцу. Нябесны крыж. Всегда весна, в сердце мечта одна цветет. Ты улыбнешься мне, солнце мое, утренний свет в окне встретим вдвоем. Вось, дачка, дажыў. Чалавека памянуць няма з кім. Sprich, Ola, sprich. Лёгка, Васька, жыў. Лёгка і памёр. Ісус добра сказаў. Справа прымае дрэнны абарот. Патрэбна разбудзіць лейтенанта. Заткніся. Воды. Холодной воды. Александра, принеси с колодежа. С дальнего. Самого дальнего. Ведь счастьем жизнь полна, сердце всегда весна, сердце любовь, да сердце любовь. Не падыходзь! Даль Бог стрельну! Тихо, тихо, малога разбудишь. Поможите! Мама! Колесник, что с тобой? Кто же это тебе так? Колесник! Да что ж это такое, братки? А ну, пошли до Стася! За его прибить мало! Нехай отказывает! Was hast du, Orlov? Вось і скончылася моя пабыўка. А за землякоў можна не турбавацца. Яны самі выбралі дарогу, правільную дарогу. Бесплодно не засмех, а в Заходняя Беларусь. 26 ліпеня 1944 года. До конца войны засталося 287 дзён і начэй.